Izakhamuzi zase-NU29 eMotherwell eBhayi zikhala ziyazithulisa njengoba kunezingane ezingaphezu kwezinkulungwane ezingamakhulu amane ezingawuqalanga unyaka wokufunda. Lomphakathi uthi bethenjiswa isikole ngoMasingana nyakenye kwathiwa kuzogxunyekwa izakhiwo zesikhashana uma ngabe uqala unyaka kodwa namanje kusacwebe iziziba. Iza kuba ngunyaka we-12 ngoku. Abahlali bale lokishi yase-NU29 befuna ukwakhelwa isikolo. Abantwana babo bahamba umgama omde ukuya kwezinye izikolo kule lokishi. Kodwa ngenxa yezithembiso zokwakhelwa isikolo, abantwana ababhaliswanga kwizikolo ebefunda kuzo kunyaka ophelileyo. Because safuna leyo qala esikolo sibalekile because njengoba silapha nje abantwana bajikiwe ezikolweni ezininzi. So ngoku sithi sifuna isikolo, asifuni isikolo sasamente, sifuna only a temporary school. Kwenye into esiyifunayo more than basifuna isikolo, silwela ilungelo labantwana bethu. Inde le distance nezi transport sometimes kuyanetha abantwana baya esikole ufika uMetyhwini imvula inetha baya abantwana bethu befumile esikolweni. Kusenjalo isebe lemfundo esiseko lithi zikhona izicwangciso zokunceda abahlali. Kodwa akubekwanga xesha lokuba izikolo zawukwakhiwa nini. Kodwa ke into ubekwa kwe-classrooms ethethana ayihambi yodwa mos. Ithi loo nto leyo kufuneka ube kukhangelwe nootishala, kukhangelwe nemali, kukhangelwe neencwadi. So yaye zizinto nje ezazibekwa etafileni entlanganisweni ezo. Amongst izinto efuneka zicingwe into yoba kungenziwa njani uncedisa into yoba okwawuxinana nokungabikho kwesikolo eMotherwell kuncediswane nabazali nabantwana baseMotherwell. iMotherwell yilokishi yesithathu ngobukhulu eMzantsi Afrika. Lwando Nomoyi, kwiindaba ze-SABC ndiseBhayi.